Naloinu hi amel hoi jeh a nakichenpi ham, ahilouleh nalungset mong mong ham na. Naloinu toh nakichen hi nakisih kha am? Iti kum a nahung kihet lhon ham na, naloinu toh hin? Chule nangni love story hi achomlam a nahin sei thei ding ham? Amasapen in hiche YouTube channel hin ve ho jouse nabonchauvin kangailutnau salam kahin bol uve. Kipa umin, phat sotpi ana thip mang jel ta jongleng, tuni nikho avel a hitobang Q&A ti ding ham, interview ti ho bol thei dinga ka um jeh in, tuni nikho guest na, special guest a eipanpi u, loipa Brother Hahou le aloinu amani chunga kipa thu kahin seiyin, hijeh chun, viewer ho thakhel in, salam hin bol inge a. Tuni ni hin, point gup tobang hi, kahin ladoh in. Hiche point gup jouva chu igeldoh u, etbe thei um ahi jongle, hiti chun abanin nom nom in kihoulim u hitin, etbe thei thei chu in etbe nau hitin na. Chukit le, kilom lou behseh kahin doh kha a, ahi jongle, viewer hon neina ngaidam uvin ti chu, thumakai tobang a, kahin hetsah masat hin tin. Tuhin, amasapen in self introduce, Brother Hahou, hung kibol le phante. Kipa ume, tuni kho a, keini ima hi jongleng, loipa Kennedy in, nao vet toh gom a hi jeng tin na, eihung visit nan kakipa umin, ipi le, seitam louvin, introduction, self introduction chun galut ning kating. Kajinu khel a ken kahung sei jeng den na, ama chu hethem soh kei uvin na. Kei chu, kamin lhing ahile, Thangtinhao Khongsai kahin, kajinu chu Nengneichong ahin, tu le tua kaum lhon ahile, Tuibong Pisgah Village a kaum lhon ahi, ti chan chu, introduce na, self introduction a kasei thei jeng e. Ok. Question a jaolou, tua topic toh chun akijom, akisamkai, hin ti jeng u hitin. Tua na um lhon na hi bro, nangman nakichohdoh hitam, ahilouva ahile in bahar a na um ham? Kipa ume, tuna, chulai kaum lhon na hi, keini ahi lhon poi na. Chulai in bahar a kalo mai mai lhon ahin, chulai in mai a in neite chet um uvin na. In hi kalo mai mai lhon ahi, keinin tua tu le tu dinmun a hin in kanei lhon ahin na. In bahar a um kahi lhon bouve. Ok, kipa ume, tia ahile, question aban ana chal kit hitin na. Iti kum a nahung kihet lhon ham na, naloinu toh hin? Chule, nangni love story hi achomlam a nahin sei thei ding ham? Oh. Kipa ume, kaloinu toh keini hung kihet dan ahile, gasei ding a jong chun, self introduction chun kahin sei lhing lel jep in. Thing thing a keini hi Nagaland a na. Nagaland a kon kahi lhonin, Nagaland a hi khonai chacha kahi lhonin na. Hiche kihet pa vang hi, ana kihou lou vang a chun na. Kihet lhon hi ahung sot jep tan, hou vang chu kana kihou kho lhon deh poi na phone dung ho a. Hijongle, kahung kichen kum lhon vang chu le, 2022 chu ahin na. Love story gati mi banga, sot tah kingai a, ga kicheng jong kahi lhon poi na. Kakihoudoh lhon hapta khat hapta ni te mai kahung kihou lhon le, Pathen thilgon jong hi jeng in tin kahung kichen jeng lhon ahin na. Kahung kihet lhon lampang hi sei banga, khonai chacha kana chen lhon jeh na chu, khosah kholhang a kana um lhon jeh na chu, kana kimel het lhon na. Sah le lhang kihi lhon jeh na chu hitia chu. Kahung kihet lhon a, kakichen lhon chu le 2022 chu hi jeng e na. Tia love story gati a, mi banga, sot tah ga kingai a na. Kicheng jong chu kahi lhon poi e. Ti chu gasei nom e a. Ok. Ale, question dungjui a chun, bro, naloinu toh nakichen hi nakisih kha am? Ahilouva ahile nalung neo na ho um kha am? Mihem hina vang chu na. Neokhat, hahsatna ho iga to teng na. Kisih na kom jong chu bei jin, hijongle, akinei jinei, ijeh a um hita jin na. Jinei ijeh a pang hita jin chun kakisih e ti a nungchon ji jong chu um deh poi na. Mihem hina vang chu, idei pen kitian lang lou le koi hijongle na. Chuchu toh kadei pen e tia kichen jongle chun mihem hina chu na. Kisih chu um teitei den hijongle kei dinmun jong ana hesoh kei uvin na. Hahsatna tampi um ahin na. Kisih kom chu um hijongle na. Chuchu mihem hina um di mong in kagel in na. Chu kalval chu na. Sei ding dan kadei. Kipa ume. Gasei dinga chu mi Ei kihen lang, akui chu hita lang jong le, mi chu kisihna. Hilou le, kina ha pet ham, kiphun pet ham, ipi ham khat pet phat le chun mi um ji ahin na. Tuni nikho a kin, hiche i question ma kona ihin doh nau chu le, hiche lampang chu ahi poi. Tun question aban a che kit hitin. Naloinu hi nakichen masang lhon a pat a, hitia hi ama hi pao mo ham, ahilou le nakichen jou na hung hiti ham na. Oh. Hiche chu viewer hon jong het nom ding ahi na. Kaloinu hi, kakichen masang lhon peh na, aneo lai a ahitan na. Ahivang chun nu toh jong kei video vang chun kahin sem lhon in. Ama hi kasei khel lou le, anun sei tobang le, kum 4 ho hi na. School hung kai thei thei a kona hi, ta dammo lang a kona na. Hitia hi hung pao mo a khoja louva hung um ahi na. Hiche kakichen lhon jou ahipoi na. Kichen masang lhon peh peh aneo lai thu ahitai na ama dammo ahilou le ama boina ahi na. Ama boina ahi sot tai e, sei ding aneo lai a kona ti ding tai na. Kichen masang lhon peh peh aneo a kona tai e. Dammo a pat pao mo ahilou le ham mo na. Khoja louva um na hi na. Kichen masang peh lhon tai ti chu kasei e. Ahile. Achaina lang jong hung hi ding ahitan. Hiche video a hin keiho jousen lungset tah in apat a pat achai chan gei hin ve uvin lang. Hiche Q&A tabang a chomcha thudohna hung kinei jou teng ule, brother ho teni hi ipi ti chen lhon ham ti chu house tour tabang jong chu hin bol ding u ahi a. Tun question aban a che kit hitin. Naloinu hi amel hoi jeh a nakichenpi ham, ahilou le nalungset mong mong ham na. Hiche question pa hi le kei a kona kakihet ahipoi. Amin seidoh da jing u hitin na. U ti ho, nao ti ho khat, loi ti ho khat in na. Hiche question hi ahin ahi o. Kipa me chong chu, mi gel ding khat nong chu ahi na. Kajinu chu agahoi val tai tin ahipon, eiti te ding a chu na. Langkhat na min amel hoi e, ahilou le hoi mama e ti ho chu sei ji nai, kakipah e langkhat na. Henge langkhat na mihem hina chu na, abul a vang mi chu amel a na, kive mama jeng ahin. Abul a vang chu amel hoi jong chu tin, langkhat na ahina pa jong hi. Ichan dia ham khat ingailut ilungset jeh na chu na. Kichenpi hin, kasei banga mihem hina mi atamjon vang akive chu mi amel, abul bul kiti le na, pat pat na vang chu mi amel a na kive ahin. Mi amel deilou khat nong chu kalungset ne, kalungset ne jong chu kithei lou mai thei in na, kei keu kai pon, loi le gol dang in nong na. Mi apat pat na vang chu kasei banga amel ana kidei masa in na. Chujongle ahina ho jong chu kihesoh kei thou va vang kichenpi ahin na. Ima ihet lou jong chu um deh poi. Ideina bana jong lungsetna lhingset vang chu kinei ahin na, ama chun iti ilungsetna chu aset dam ahilou le, ichan gei a ahilou le, kalungsetna chu aman jong lhasam jong asah mai thei hijongle igel dan a chu na. Idei keu chu hilou va, ilungset jeh na jong vang chu kichenpi ahin na. A question chu nasei banga, melhoi jeh ham, ahilou lungset jeh ham, ti chu akop kop ma ti ding jeng e na. Kei ga gel dan ahilou le keini kichen dan chu na. Chan chu kadonbut thei jeng inte. Ahile, YouTube jong hi, na video ho hi ka la kimu ji in na. YouTube hi ipi ati le YouTube hi, YouTube lampang a hin nalung hung lut ta ham na. Chule iti koma YouTube hi nahin pan ham? YouTube hi, ama aga kidonbut masa le khan hon na hi le ningkum na. Ningkum chung ni din, ningkum sei khel lou le. Ole kum 2 ho chi jam kaga he chen March la ho chung le kilom in ka video masa ho kaga vet le 1 years ago vang chu hitan na. YouTube khan hon lampang hi le, ipi ti dam langa hi ki um ta, kalungthim a hi neo khat, isei banga toh le tham ho la ding banga, ijinu jong lhasam, ei jong lhasam kihi jeh hin na neo khat, side income ho akinei thei khat jong la ti a, YouTube hi khan kihon ahi in na. Abul a jong chu kasei banga ka YouTube channel jong ga vet le Hahao Official ta kakoi jeng khu ken, hitin iji toh jong video kisem khom in tin ti jong kana hop pon na. Kachangseh tabanga abul langa jong het don video kana sem til a chu, inam sung uva lasa them, album tho them hi, kamol sasa jong kana houlimpi a na. Hitia chu video kana pat ahin, tu langa hi khopel time a video kasem sem vang ahi na. Abul langa ti chu na hi in kei hin nam sunga hi, lasa them ipi pi ho hi kangaisang in, Nagaland a kana um a chu hi la kana geldoh pon langa hi ka um phat na chu, hiti kikimuto hen lang video kisem hen lang hile ti pa chu ngaito na jal a chu YouTube khan kihon ahi na. Tu dinmun in jong a YouTube keu se pon Facebook dung ho jong ka la mi het thei ho na. Namsunga ho ka ga kila pi lim them video them a kon in na. Ti chu mi namsunga bol thei ho, het nom na jal, kihoupi nom na jal a ti jeng dam na. YouTube ka hin hon in tin sum kimun tin na. Ti hin sum mu na mong mong ti ngaito na hong kana hon e poi na. Ti chu ga sei nom he. Iti kum a Nagaland a pat na hilang Churachandpur hin hung lhun ham na? Chulang Nagaland a kona kong hi le 2022 na, gal um kum chet chu hi. Ipi ati a hi le lang Nagaland a hin dalha lang an hung jing ham bro? Lang hi kan dalha ti le hung chau mong mong ngang chu ka kigel deh poi na, tabang hi loinu te langa an um hi vin na. Chulai ka hung na a hi. Iti di dam ka hung um den pai pai jeng na nom ma ka sa in tin na lang hi. Okay. Kimanchah dan hi nom na sa dan chu na, Nagaland sanga chu. Insung mi te ho vang chu Nagaland langa um nalai chu na. Family te sese na Nagaland um nalai ve. Chutia le bro, kipa umin, nom na sa a hi le nang jong. Dam a hi le, langa hin, in mun do mun dat jong chu, ol ol in, Pathen in pha sa a le hung um thei nan tin na. Ajeh chu, mi gam a um jong kipon eiho gam mama hi. Na loinu toh hin na. Ipi ham, kihou dan, i dan, kihou hi, hahsa na sa am, ahilou va hi le, nangni kikah hi kihet them na um ta am bro? Ga kihou lampang vang hi na, iji hi na vang chu kihet them to tho vin na. Hijong le, titi da ham thei lou toh kihou vang chu na. Understanding ti dam vang hi, alhom in na, keini kah jong hi na. Mi het ding a hi, kitoh tah a ki um, kisei jeng le na, jong sunga hi, nupa hina hi kihet them to lou na vang hi na. Hichu het them, khoja cheng bon na, kihouto thei lou le keini ding a chu na. Neo khat vang chu hahsa jep me, i thusei man, ei gel tah ma gel kibah lou na tam in na. Ka thusei ho vang, hilou le ama thusei ho vang chu, ka het thei mo chu um deh lou jong le na. Neo khat tabang khoja mo na, neo khat pao mo, hi jeh na vang hi neo khat na. Neo khat kihou a, kihet them to na, ga kihet to jot jot ti va neo khat na. Keini a hi hahsa jep tho ve jong le ta kho. Cheng mo lom lom a boi vang ima um poi na. Okay, kipa me na. Ahile, nang hin tu le tua hi ipi na na toh a, chule, insung hi ipi ti na vetkol ham na? Hiche insung na vetkol dan na. Ipi lampang a sum le pai na hol ham ti lampang hi, ahe nom nom mi tampi um ding ka tahsan na. Hiche chomlam tah na hin sei thei dan. Kipa me. Hiche jong hi, khat khat in jong ahet them ji lou ding hin na. Mihem chu sei bang a service nei le kipon, tong lou hi la ahilou le. Imacha bol lou hi la chu insung chu kihinso thei lou ding hin na. Tua hi, kham kham a hi, chulai, Tuibong a na. Tuibong hi Bijang kho toh a na. Private hospital Samaritan a kho na. Security a ka pan a. Sei kham jong chu deh poi jong le na. Jong le cha kipan jeh na kho insung kichom chom thei hin na. Lai Samaritan Hospital a kho security a ka pan a na tu le tu a hi. Ka pan a ta insung ka vetkol a, ka la la le side income ti dam YouTube tem ho a kimu hi ta na. Ta ka neh mat man a insung ka chom chom ti di jeng chu le. Loi le pai te viewers ho, ei ngailu ho a kona neo kha khat na. Sum le pai kimu ho toh le na. Ngailu ja lang ta insung ka vetkol kol thei. Ti di mai jeng e sei kham jong chu poi na. Kum jat ni tam le la Samaritan a na na toh na hi na? 22 a chu kana lut ding na, February ho a chu kana lut ding le. Tukum kum a hi. Kum li ta na? Tukum hi tong lhung lang kum li ti di dan ta. Okay. Kum li sung hilai a na na hin toh. Buina imacha um lou hilai na hin toh galkai chu. Kum li sung kiti chu tohna thu ahi tapoi na. Eiho dinga chu lha khat lha ni jong mi khut me ana toh chu ha ha ahin. Ahile kum li sung na na hin tohna hi, lo kal khat a? Lo hi, hospital len jong hi poi na. Lo hi kum lhun khu le na. Neo khat khat kal jin na, 500 val jep jep ti ho kal ji le kilom e. Le. Ana hin toh toh ahile long chu neo neo hung kal kal nan tin na. Chule, ajun YouTube lampang na sei in na. YouTube a kona hi na ngailu na, na hin lungset, na hin kithopi, sopi u le nau mun chom chom a um ho a kona hi um kha ta am na? Che, Ga min phah thei um a, nen min phah thei diam? Ga min phah thei ti le chun mi atam tho tan na. Neo khat chu tabang a min eina kithopin ti ti chu na kigel le. Neo khat nong chu ga kisut doh a na, hiche chin eina kithopi tia chu ana kijih doh thei hin. Min phah le ti le chun atam tho ve na, ei kithopi on hi na. Hoi lang, Ajeh chu min phah se se da tai tin, ajeh chu. Sei ma banga, mi i min phah ti ngai le min phah lou hon um mo sa thei hi jin na. Hin jom mo le aban cha. Tua chu, sei banga chu mi Singapore lang hen lang, company a um hen lang, na minu mipa. Adang dang sanga hi minu mipa lang sang hin ei ngailu hon in na keini. Enge nunga chapang hen lang hoi lang gampam a um hi jong le ei ngailu hon hi atam tho vin na. Ta ei kithopi hon vang hi abei poi. Tulai vang hi kanei dih hon poi na, jong masang dunga nao nei chai ho hen lang nei masang ho jong le na. Mi ei kithopi ho hi atam mama jeng e, mi ngailu kachang hon in na. Kipa me na. Muntin gamtin a brother a ho teni video hin ve a, hin kithopi ho jouse chunga jong athah beh in avel in keima tah in jong kipa thu kahin sei in. Kihoulim hi anom in na. Hi chu kihoulim hon a time che lam jong kihe poi. Tuhin achaina lam ana no ta hitin na. Chukit le, hiche sema bangin, kihouna akichai ti ngai le hin, house tour tabang khat ga bol hitin na. Achaina dinga, viewer ho koma hi seinom, thulhah nom nanei em? Kipa me. Masapen in channel neipa Kennedy Kipgen, ama chungin kipa thu kasei in, keini eihung visit hon a tia kaga houlim thei jo hi na. Manlu kasei in chule, kipa thu ti teng le kipa thu sei di hi, kei dinga hi viewers ho chung ti jong tin na. Mun chom chom a um, ka video hin ve ji hon a, ei ngailu a, sum le pai tam lhom tu chom hile ka an neh na hon ding them ahilou nao kanei hon jouva jong, mi tampi in ka nao nei ei kipapi uvin na, sum le pai eihin thot uvin, amin cheh chun la kipha jou tapon na. Ei ngailu a sum le pai eihin thot ho jouse chungin jong avel vel in kipa thu kahin sei kit in na. Chule video eina vetpi jing ho chungin jong kipa thu kahin sei in na. Ta min phah ding jong chu la, hoi jou jai chu kihe ta hen na, ipi le ei ngailu jing ho ahilou le, ei ngailu a sum le pai a eihin kithopi jing video ana ve jing ho chungin vel vel in kipa thu kahin sei e ti chu chaina pen a na kahin sei jing e. Kipa me video apat apat kihoulimna achai chan hin ve ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, chule isei ma bang uvin tun house tour ti dan diu chu. Amani living style na, itobang ham ti chu ana veu hite o. Sopite ho sei ma bang uvin, brother Hahou, ama achenna, a compound chu hiche ahi e. Tuni nikho video hin kibol hi, kei kahaosa in ama genthei tina hin kibol ahipoi, mi ga kisosalna jong ahipoi. Ngailut jal a thil hin kibol hi, nahon jong ngailutna neitah a video apat apat achai chan gei na vet ding kitem uve. Hiche ahi e. Hilai in hi amani in tahtah jong ahi dih poi. In bahar a, in sana hitia chu um hon ahi in. A in neite hi amani in kom tah hin aum in, hiche hi le kilom in. Het khel louva hile. Compound chu anom e. Chule, amani YouTube video ana ve a, ana hin kithopi jing ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule, hiche video hin ve a, sopi u le nao, angailu sopite hon ikithopi na ban uva ana kithopi jom jing u hite ti chu achom lama kahin tipna ahi e. Hiche le kipa um tah in, Activa 5G thahsat khat ana kilamdoh kit in, brother Pau, ama hi mi gunchu tah, mi tomngai ahina bana Pathen in atohna lama jong phatthei boh jing intin, tusanga hung machal jing le tusanga hung khangtou jing dingin kitem uve, deisah nau ahi e. Hiche hi le a insung ahi in. Hiche hi achaksang u ti ding ahi jing e. Hilang hi chaksang ahi in. Chule hilang a hin dining table khat na um in. A in hi aneo uvin. Hilang a hi amani bedroom ahi in. Amani small family ahina khai le in jong aneo mama jing in. Sopi muntina um, sopi u le naote hon, brother Pau, Hahou le loinu hi ingailutna ban uva ana ngailu jing u hitin, ikithopina ban uva ana kithopi jom jing u hite ti chu keima a kona deisahna kahin phon ahi e. Kipa me bro, damsel sel in lang. Natohna jong mi ngailut, mi lungset chang in lang. Chule tusanga hoijo le phajo a Pathen in nahin phatthei nahin boh ding hi ideisah nau ahi e o. Chule Tuni nikho kimanchah nau chu hichan chu hung hi intin. Tuni nikho video hin ve ho jouse chunga seinom nanei am Khen? Seinom kiti le. Tunia video kisepna chungchang a hin, ave ho hin ahithei ahile lungset tah in subscribe eina bolpeh un ti hi viewers ho koma kaseinom ahi. Achuti le brother Hahao, nangin seinom nanei am tuni video hin ve ho jouse koma hin a? Kipa me, video ana ve a, hiche video ana mu jousen, brother Kennedy Kipgen channel hi ana support natin, ngailut jal in, keini a kona jong le na, like, subscribe ana bolpeh cheh ute ti chu achaina pen a kana seinom e. Achuti le naosen nu nangin tuni nikho video hin ve ho koma hi seinom nanei am? Kipa uve. Kipa uve ti sei ding kahi. Kipa ume, aman jong tuni nikho a kikalson hi ama hung kipa e ti chu approve na hin tin, video apat apat achai chan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, video mabana kahin jom jing theina ding uvin jong, hiche video hin ve ho jousen like ana bol cheh u hitin, share bol nom in jong share ana bol u hite, koima vang ki force nau ahipon na. Okay, kipa ume, bye bye.